Kegotoka Mirindi, eward ya Bogichora, ensemo y'ebunge ya West Mugirango ime ekaunti ya Nyamira nigo ere nomoichano magega y'okoboka na konyora chiombe chiabo ibere chiibire korwa bweri. Omokia obo bw'ogochirigia nigo bono onyara koba kogotwomera ase basabire abagambi amo nebitabo bionsi bi'oborendi koenekia ng'a nkomenta bire oborendi chingaki echiga ebikora ebi bi'oboibi bwe chiombe biabeire bikoenekigwa ase amatuko a bwango iga ase obonge. Egento kiabo ekebe ne okoirwa chiombe chia omogaka John, oywo ore omorwaire na Christine Onyancha. Chiombe echi nachio bagokamerwa, bakoerwa ama amabere, endugu yane nere eberete ne chiombe echio. Abaibi noo tore nabarabwo, Onyancha tokorwa Nyamira, oche igaa komanya ng'a chiombe nchire igaa. Naende oibe, goika ora take time mpaka omanye chiombe echi oyo okorara ase angabi akorara, naende ase angabi akoimoka, naende eye ne etimu enene yarenge. Tigaaa baimokerere igoro, erinde bating'e security ya bondo yaito na at large. Buna bono abanto bagocha omochie bw'omonto, baira egento ki'omonto, Bono nkomanya ore ase bakoruera, ee, bono igo ng'ichanete na nsinyire bono gokwana. Eserekari inche igo ngoteba ng'a gaki motare gonkonya ase amaabera aino, ee, bono gote bairie ebinto biane, bono bantigire bosa. Inche egento ekenene ngosaba ase area eye yaito, twabeire tokonya koigwa ebinto ebinge, iga ngosaba security, babe bagoetanana kwansera saa tatu, saa nne, ekiagera nonya okonyora abanto bagoetanana iga iga. Buna inche nkamenyete aaria area ya Malindi rogoro, nabo ekoba egasi because buna naminyogete goika, nabo abanto bako bare konya goetanana but ntochikereti. Abanto abange bagotumeka chipikipiki na abande bagotumeka chigari, furthermore buna chichio chikanire, bono bagotumeka chigari gotransport. Abaibi bare within, nabo okonyora abande tore iga ase omochie oo omonto takorwa bwayaga, omonto takorwa bworutwa, abanto bakorwa bwombeta. Chusi mbao bwa amabati korwa rogoro aria, omwana onde akoreire yaani etiringa ere inse aaria buffalo arusirie erimo erimo erimo. Bagenda ekanisa ogochia koirana akanyora bairire pi. Nki abagambi baito, George Morara, oyominto oria Raini, na onde onde Peter, motare gocha motokonye iga iga ase Bundo sub location korwa aria Bundo mpaka ebate. Alafu huyo kijana akasema gari imepita hivi ndio ilikuwa Beba. Kitu tunaomba serikali yetu eh, chifu wetu, assistant chief, chifu Magata, chifu George waangalie sana security.